Today I am happy to opportunity to present my presentation. The title is Challenging Factors Affecting Speaking's Performance. A case of first year English at Faculty of Education, Panama University. The chapter 1, Introduction, Background. According to Violence 2015, in these times, English language is very important to communicate aspect because English is such famous in this world. There's many people are popular speaking English to communicate to social and mass. It is also prominent approach to most people will bring English language to become communicate. Besides, can earn livelihoods to relate our living standards. In last, English has been one of compulsory subjects teach from subject. It has been one of required course for students in any major. Therefore, English proficiency that's elementary to the university level. At this Faculty of Education, Hangman University English is one of famous language FL for students that must be learned to beginning. Levels, unit high levels, English is considered as a difficult subject for the students in as much as English is completely different from Laos language being looked at from the structure of pronunciation, vocabulary, and structure. Objective of study to find out challenging factors affecting the first year students speaking performance. Research questions. What are the challenging factors that affecting first year students speaking performance? Expect outcome. To complete these studies, the research aspect as follows. To know the factors affecting the first year students speaking English school. To bring an information to for the teachers who are instructions at the school relies and finds a way to explain them students speaking English. This research will be policy for the students who are excited in this topic. Let's we move to the five scope of the studies. The scope of study in describe on challenging factors affecting in speaking performance of this first year's students at Faculty of Education, Hangman University. District College Economic year 2021 to 2022. There are teachers, females and students, females, males.
significance of studies. The resource of these studies is going to be useful for those who are finds out the charity. Factors in speaking performance of this first year students of Faculty of Education, Sukarno University District College study will be able to help students and researchers who are interested in studies about this research. Moreover, these studies can be highlighted to assess in developing of speaking performance. Let's be next expect outcomes. Before doing this research, the researchers expected these studies will help us to know the results of using the factors charities in speaking performance at Faculty of Education. The research also expects that through these studies will be known how smart factors charities that they using in this class in speaking performance. These studies will assess us to know that how much charging factors runs well. One more thing we expect that its study would improve experience of this researcher in this future. According to the technique to select the simple group of studies in based on the random sampling technique, because many people will have had opportunities to answer the questionnaire, although the students are getting well in English or not English. This questionnaires will be used to find out the factor affecting the first years in speaking performance at this school. Time up for the prison. Okay. Let's we look researcher instrument. Researchers instruments we have a pre-test and post-test. Pre-test in the first activities before the experiment. กลุ่มนี้เนาะกลุ่มต่อไปเนาะ โดยอาจารย์ พร้อมแล้วก็ start เลย Can you see my screen, everyone? Yeah. Okay, let me start. Good morning, teacher and everybody. My name is Bundi Vilamon. I'm a student at Sukarno University in Faculty of Education. Today, I'm really glad to be here. I would like to present my presentation. The title is Improving the Student Learning English Vocabulary Mastery Through Hangman Game. Research outline. This research includes three main parts.
There are Chapter 1, Introduction, Chapter 2, Literature Review, Chapter 3, Research Methodology. And go to Chapter 1, Introduction. There are 7 main points, such as background of study, objective of the study, research question, scope of study, significance of study, expected outcomes, and definition of key themes. Let's start the background of study. In learning English, vocabulary play an important role because it is used to communicate. In order to study, English has 4 important skills to be learned by learner. The skills are listening, reading, speaking, and writing. Students will be aware of those English skills, which include reading, writing, listening, and speaking. According to Pin and Brock, divide the EFL teacher intelligence about teaching grammar has been altogether investigated. Whereas vocabulary teacher knowledge has gotten far less attention. As a result, most learners at grammar struggle with vocabulary. In addition, Johanny that vocabulary is a key part of language because it appears in every skill of language, including speaking, writing, and reading skill. It means that a student's low English ability is directly proportional to the amount of vocabulary he or she has. The revision with teacher vocabulary in classroom is that students are compulsive to memorize a new list of words without the opportunity to apply what they have learned. Another issue is that students are not paying attention during the teaching and learning process. Based on the results of the researcher and observation, know that the most students don't know many words. Besides that, students are passive in the class, and the teacher also use their own technique to teach to them. This reason was made out know that students are low vocabulary. 2. Objective of the study. The objective of the study is to find the technique of how to study that and improvement of student vocabulary mastery by using Hangman Game. Research question. Based on the background of the research above, the researcher state a question as follows. Can Hangman improve the student vocabulary? 4. Scope of study. This final report would improving the student learning English vocabulary through Hangman Game for the 6-year student at this study will be choice from the representative of among students in the classroom. 5. Significance of study. The finding of significance of this study are followed 2 areas. Teacher, this research can be provide information about Hangman Game as a method in teaching vocabulary might be one of the reference for the teacher in teaching English, especially in teaching vocabulary in the classroom. For the student, the Hangman Game can help improve their language skill. Students may be more interested in learning language if they play the Hangman Game, and it also improves their vocabulary mastery through Hangman Game. And 6. Expect outcome. To understand about improving in learning English vocabulary when the research
A researcher teaches the student in the someone is poor vocabulary to provide some people who want to research about this problem in next time. To enjoy some students who are more interested in flying English vocabulary while they are playing game. And last one of chapter 1, definition of key theme. Improve mean to make something or someone to be better than the old one. Learn specific know or get experience from someone or something. Vocabulary mean all the words that language or special set of words. Mastery is mean comprehensive knowledge or skill that particular subject or accomplishment. Game is mean activity playing that one educates or do something in for fun. Hangman is a guessing game for two or more players. One player thinks of the game phrase or sentence and other try to guess. Okay, let me go to chapter 2, literature review. In this chapter, there are provided many main parts such as 1. English as a foreign language, 2. Language learning, and 2.1 definition of language learning, 2.2 the state language learning process. 3. Vocabulary, 3.1 the meaning of vocabulary, sorry, I think it is the mistake, teacher. 3.2 teaching vocabulary in learning in English learning. 3.3 the types of vocabulary. 3.4 kinds of vocabulary. 4. Game. 4.1 the meaning of game, kinds of game, the use game in language learning, the types of game, the advantage and disadvantage of game. 5. Hangman Game. Definition of Hangman Game, teaching vocabulary through Hangman Game, the steps to play Hangman Game, the advantage and disadvantage of Hangman Game. And 6. Progress study. There are 3 researchers like Feria in 2014. Second one, high diet. And third, ascertained every. Okay, next. Improve to chapter 3. Research methodology. They are provided 5 main parts. They are population and simple group, research instrument. They are pre-test and post-test. 3. The sequence of assessment. 4. Data collection and 5. Data analysis. Okay, population and simple group. Population. The population of this study will be student and female of 6 year student at the population will consist of 2 or 3 class. The total of population of this research will be about. For the sample group, the sampling technique group of this study will be of 6 year student. The researcher will select class 3 of MTS SARS such as NASA as a sample. The total of the sampling will be about. And 2. Research instrument practice.
The press test will give before the student observation. The writer done the test as a pretest to check the student prior knowledge before offering treatment and to define the student difficulty. The research will provide that tests include 3 parts, 20 items such as multiple choice test, 5 points, question asked to by 5 points, and interview 2 points, 5 points is the same. And the post-test. The post-test will give after the observation. This test use no suggestible of the student vocabulary after they give the observation. The writer supplied the post-test to define whether or not the post-test ended in the better answer than the pre-test results. The research will use tests include 3 parts also, such as multiple choice, question asked, and interview. And this one, the result of assessment. That's tell the detail the student as wishmen and some the score the level of student. Data collection. In collecting the data, there are some steps applied by writer as follows. First, the writer give pretest to the student before the observation. Second, the writer give the observation after give the pretest. It is the front of teaching and learning process by using Hangman Game. Thus, after the observation, the writer give pretest to the student in the same from the with pretest know the improvement after apply Hangman Game in teaching and learning process. And finally, all students score both pretest and post-test are summary and analysis by using the formula. Last one, data analysis. Finally, I would like to thank you for attention. If you have any question, you can ask. I would be probably and glad to be answer you. Thank you very much. มองเอาความคิดของเรามาวิเคราะห์แล้วก็มาประเมินว่าน้องสิเอาแบบตัวอย่างที่เราเฮ็ดใช่ไหมอาจารย์อยู่ในจุดนี้นี่เฮาจะได้ใช้เว็บสีเฮาต้องบอกละเอียดของเฮานี่นะว่าเฮาสิเฮ็ดหยังสิเลือกคุมตัวอย่างแบบใดสิเอามาแนวใดอันนี้นี่แม่นของเขาเจ้าคุณอยากเอาอยู่ที่ได้ฮู้แล้วเนี่ยนะ MTS CG เตือนโปรต่อเลยเจ้าคือตัวน้องอะไรกันตรงนี้อาจารย์ก็จะมี1คำถามเนาะกันบ่ได้ยากเนาะ Based on your digital review I have a question อาจารย์เห็นสกรีนยังระบบอาจารย์เห็นแล้ว Okay. Good morning everyone. My name is Sapan Petnorasingh. Today I'm very happy to be here to present my final report topic. Let's start. For my final report topic is the courses making second year student at Faculty of Education, Supanwong University. Read English not fluently. For research outline, there are 3 chapters.
Let's go to chapter 1, introduction. There are 7 points. First, background. Reading is activity in which reader respond to and make sense of the material they are reading in relation to their past knowledge, expressed with their group 2005, page 21. Based on the author's previous experience and many students still cannot read the language fluently and incorrectly even after using language for a long time. Additionally, teachers need to know this vision to help students improve reading accuracy and fluency. 2. Objective of the study. There are 2 parts. First, to find out the causes making second-year students at Faculty of Education Sukarnawong University read English not fluently. And the second, to find out the way to improve in teaching learning English reading skill of the second-year student at Faculty of Education Sukarnawong University. Let's move to 3. Research question. What are the causes making second-year students at Faculty of Education Sukarnawong University read English not fluently? What should we do in order to read English fluently? 4. Scope of the study. The scope of this research will focus on the causes making second-year students read English not fluently at Faculty of Education Sukarnawong University in academic year 2021 to 2022. 5. Significance of the study. This final project report is important for many people who are interested in reading, especially teachers and students. Hopefully, the finding of the project would contribute to the improvement of student reading skill and teaching learning of reading skill. 6. Definition of key term. Causes refer to the things that make something happen. Reading refer to it mean the speech to read following by using the book. Read or write language, especially a foreign language. Make refer to do something occur. Student refer to students who are studying at Faculty of Education Sukarnawong University. Let's move to last point of chapter 1. Expect outcome. The researcher expects to get the following information as below. First, researcher will know causes making second-year students read English not fluently. Second, this research will be a guideline for researcher who is interested in this topic. And third, researcher of this study will get the possible way to improve teaching learning English reading skill. Now let's go to chapter 2, lecturer review. 1. Definition of reading skill. There are 4 main points. 1. Meaning of reading. 2. Importance of reading. 3. Find of ใส่ตัวไม่เลยก็ได้สะพานเพชรตัว chapter 2 นี่ Okay, teacher. 2. Purpose of reading. The reasons for an individual act of reading have been defined as reading purpose. next According to Thomas. Okay, first, some causes that make students read English not fluently. There are 4 causes. 1. Reading difficult, reading problem,
teacher technique, and student factor. By this study, there are two researchers. The first, Cleopas Murray, 2014. Okay, next. And second, Mubas Chair, Ubik with their group, 2015. โอเคเพิ่มเติมผู้หนึ่งก็เป็น3นะสะพานเพชรแนะนำไปพร้อมเลย For chapter 3, methodology. Research. The researcher will decide the questionnaire for students and the questionnaire will use as a tool to collect data from second-year students. 2. Population and sample group. For population, the population of this study will focus on the second-year student at Faculty of Education, Suphanawong University, academic year 2021 to 2022. And sample group. The sample group of this study is the second-year student at Faculty of Education, Suphanawong University. Based on the population, the researcher will select student female to be the sample group, according to Tracy and Morgan. The technique to select the sample group of this study is based on the random sampling because every student have the same opportunity to answer the questionnaire, whether the student is good in English or not good. Next. Research instrument. The instrument of this study is questionnaire. The questionnaire are used as told by the researcher in this study to get the information of 4 courses, making students read English not fluently. The researcher divide the questionnaire into 2 parts as personal information and 4 courses for students. Next, data collection, procedure and data analysis. Data collection, the researcher will send the questionnaire to the director of second-year student at Faculty of Education, Suphanawong University, for checking permission to elicit information from all students in their school. After that, the research will bring the questionnaire to the participants, which are the sample group, and the researcher will present very clearly about how to answer the question. It takes only half an hour to hand out the questionnaire, and then the research collect all of my questionnaire and bring back to analysis. And for data analysis, first getting from the sample group was analyzed through the mean score and standard deviation by using the program statistical package for the social science IBM SPSS to find out the level of agreement that what the main causes making students read English not fluently. So now you know a little about my 3 chapters. If you have any question, can ask me. I'm very happy to answer you. Thank you for listening. สะพันเพชรอาจารย์เขาบ่ง previous study หรือว่าอันน่ะเป็น previous study ของคือ
จารย์สิทนเป็นที่ปรึกษาเนาะกับ previous study นี่ก็พยายามเบิ่งตัวที่มันเกี่ยวข้องโดยเฉพาะคือของหลายคนนั่นแหละตัวมันบ่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะมันของอเมริกาของอังกฤษพวกนั้นอยากสิไปเบิ่งเพราะว่าเฮามันประเทศกำลังพัฒนาประเทศโดยพัฒนาลองเบิ่งคือเขตอาเซียคณีแต่เป็นตัวที่มันล่าสุด2014นี่ก็ยังอยากเก่าแล้วได้นี่ที่แท้2020 2021นี่ก็มี2018 19ก็มีหลายบทน่ะตัวนี้แท้ก็ยังบ่ได้เบิ่งบ่ฮอดเทื่อตัวนี้ การทานอื่นเบิ่งนำแม่นแหละคืออาจารย์ที่ทนเราเนาะก็คืออยากเพิ่มตัวที่เขาจะอีกอย่างนึงคือน้องเอาข้อมูลอยู่ในศึกษาศาสตร์เนาะคณะศึกษาปี2แม่นบ่ด้วยตัวอย่างว่าน้องเอาตัวอันที่เขาเจ้าเรียนอยู่อันมัธยมสินะอยู่สคูลมาอ่านสินะมาขึ้นสินะเนาะเราก็ต้องได้เบิ่งขึ้นตัวนี้ใหม่เนาะแม่นบ่อาจารย์คือออกไปแล้วเนาะแต่ว่าออกไปแล้วอาจารย์ท่านอื่นเนาะว่าอาจารย์สำคัญในการเฮ็ดบทบ่แม่นว่าสิเฮ็ดมื้อนี้มื้ออื่นแล้วมันแล้วต้องได้ใช้เวลาทำความเข้าใจค่อยเฮ็ดค่อยไปแล้วก็บ่ต้องฟ้าวแต่ว่าบ่ต้องหยุดต้องมีก็สิมาอ่านมื้อนี้เฮ็ดมื้อนี้ทุกบทจะให้มันแล้วมื้ออื่นสิมันก็เป็นไปบ่ได้เรื่องการเฮ็ดบทมันต้องได้ใช้เวลาอ่านเบิ่งบทของผู้อื่นมาทำความเข้าใจกับบทเฮามันต้องเฮ็ดอย่างนั้นบ่อันเครื่องมืออันนึงเครื่องมือนี้ใช้เฉพาะแต่นักศึกษาเนาะบ่มี questionnaire ถามอาจารย์เนาะมีเป็น questionnaire เฉพาะนั่นน่ะแบบนี้โดยอาจารย์เครื่องมือตัวที่น้องสร้างขึ้นมานี่อยู่ในหัวข้อน้องนี่น้องสร้างขึ้นมาวัดเฉพาะแต่นักศึกษาเนาะบ่แม่นสอบถามอาจารย์เนาะโดยอาจารย์ไปวัดกับนักศึกษาผมเป็นวัดแบบสอบถามผมไปวัดจากเสือแบบสอบถามเอาลงไปนั่นนึงเนาะอาจารย์อยากเบิ่งแบบสอบถามที่น้องสร้างบ่อาจารย์แม่นล่ะดีเนาะถ้ามีก็เบิ่งก็ให้ดีเด้รถเดินลงเรื่อยๆเช็คteacher technique เนี่ยหมายความว่าครูหันวิธีการสอนของครูแม่นบ่โดย
ข้อมูลจากแต่ละตัวที่อยู่ในteacher technique student factor ตัวนี้เอามาจากทฤษฎีบทที่2นั่นบ่หรือว่าเฮาคิดเองอันนี้น้องเอาจากบทที่น้องเคยเห็นเด้อาจารย์เอาจากบทที่น้องเคยเห็นเด้อาจารย์แล้วก็มีเพิ่มเติมเด้ student factor นี่มันอยู่ทฤษฎีเกี่ยวข้องมีบ่อยู่ในบทที่2มีบ่ที่สุดมีเนาะความจริงแล้วตัวที่เรามาสร้างคำถามตัวนี้เนาะเราต้องเอาข้อมูลมาจากทฤษฎีที่เกี่ยวข้องอยู่ในบทของเราให้มาสร้างเนาะเพราะว่าเราเว้าอยู่ในบทของเราอยู่ในบททฤษฎีเกี่ยวข้องแล้วเนี่ยอยู่ในอันแล้วอยู่ในบททฤษฎีเกี่ยวข้องคือต้องจะมีคือ teacher technique student factor ที่เราเป็นบ่เนื้อหาตัวนี้เราเป็นจับตัวอยู่ในนั้นมาสร้างเป็นคำถามเพื่อไปถามเพื่อไปเก็บข้อมูลกันที่จริงละเอียดเนาะบ่แม่นเฮาขึ้นเฮาเพิ่มเฮาขึ้นเฮาเพิ่มเนาะจะแนะนำนะเบิ่งแบบนี้เนาะเพราะว่าความจริงเขาเบิ่งอยู่ใน PowerPoint จะสิเบิ่งลุบๆจะเสียจากการเบิ่งทานเนาะต้องมีต้องอ่านกันโอเคทุกเป็นโดยอาจารย์แบบสอบถามนี่ยังมีหลายอันบทสอดคล้องมีหลายอันที่จะต้องได้ปรับคำเว้าจะต้องได้ปรับเนื้อในตึมหลายอันเลยเรื่องการถามเอาข้อมูลให้มันเกี่ยวข้องกับหัวข้อเฮาหั่นได้ปรับตึมแล้วก็จะได้เบิ่งคืนให้มันเกี่ยวข้องกับตัวทฤษฎีบทที่เขาเจ้าเคยเฮ็ดมาก่อนยกตัวอย่างคือข้อปัจจัยจากนักเรียนยกตัวอย่างค่อยบ่ขาดทักษะการอ่านสิยกตัวอย่างสิอยู่ในบทของเขาเฮ็ดอยู่ไทยมีจักเปอร์เซ็นต์ตอบว่าค่อยขาดทักษะการอ่านโดยอยู่บทอื่นๆที่เจ้าสามารถเอาบทที่อ้างอิงมาได้โดยมาสมเทียบกับของเจ้าอยู่ในภาค discussion ในตัวนี้สำคัญหลายจะได้ปรับเนื้อในขึ้นบุสำหรับแบบสอบถามโดยอาจารย์ lack of support สิใช้เขาต้นมันได้หมายความว่านะ support ตัวใดนี่ยกตัวอย่างแบบนี้นี่มันสอดคล้องกับของเฮาบ่ยกตัวอย่างขาดการสนับสนุนคันบ่ขาดการสนับสนุนนี่ค่อยจะอ่านได้ดีสิวะแนวใดการสนับสนุนจากภาคส่วนใดจากพ่อแม่จากครูอาจารย์นี่เนาะมันจะมีหลายอันที่มันจะเห็นให้ค่าเรื่องความหมายของเขาผู้ที่ตอบผู้สร้างที่ตอบโอเคแล้วก็แนะนำเพิ่มเติมสะพานเพชรมีเติมไปอาจารย์มีแต่ยักกันโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าบทของน้องก็โอเคแล้วเนาะทางเนื้อในแล้วก็ทางการนำเสนอต่างๆที่ว่าอยู่ในระดับที่ดีแล้วแต่ว่าอาจารย์ยักกันถ้าเบิ่งในความเป็นจริงนิดนึงเนาะตัววิธีการเลือกกลุ่มตัวอย่างนะน้องเซิร์นของคริสซี่มอร์แกนโดยการไปแรนดอมเอานะเนาะที่จริงแล้วเรื่องกระบวนการของมันเนี่ยควรจะเป็นแบบชั้นเพราะว่าบทของเฮามันเป็นบทเซอร์เวย์การแรนดอมในที่ว่าควรจะใช้เนาะแต่ว่าในความเป็นจริงเนาะนักศึกษาปี2นี้มันมีจักคน10 ปลายคนน้อยเดียวเนาะในขอบเขตของประชากรซ้ำนี้นะเฮาบ่ถ้าไปแรนดอมอีกแล้วมันจะเอาหมดเลยซะคิดว่าแนวนั้นน่าจะดีกว่าแม่นแล้วมีแต่จุดเดียวนี่แหละอาจารย์ยักให้เบิ่งในความที่มันเหมาะสมกันส่วนอื่นๆได้เห็นดีนะอาจารย์ท่านอื่นเด้มีบ่มีแล้วก็บ่มีคำถามเนี่ยแล้วก็ไปหาผู้ใหม่
The topic of my presentation today is improving students' vocabulary by using Flash the Game. For research outlines, there are 3 chapters. Chapter 1, Introduction. Chapter 2, Literature Review. Chapter 3, Methodology. That's all I have to say about introductions. There are 7 points. 1. Background of the study. Language is a tool for communication between human beings with each other. Vocabulary is one of the important language because vocabulary is the central of language teaching and learning. Vocabulary is needed to improve the 4 language skills, namely listening, speaking, reading, and writing. Game is one of strategy that can make students fun and enjoy. One of game that can improve the students' vocabulary is price of the game. Next, 2. Objective of study. There are 2 objectives. First, to find out whether price of the game can improve the 5th year students' learning English vocabulary. And second, to study the students' satisfaction towards the use of price of the game in teaching English, in learning English vocabulary. And 3. Research questions. There are 2 questions. 1. How are students learning vocabulary after using price of the game at the 2. How is the process of teaching and learning vocabulary by using price of the game? And 4. Scope of the study. The scope of this study is on the use of price of the game to improving students' vocabulary and 5. Significance of the study. The result of the study enrich knowledge about English learning using price of the game. It can give new information of teaching strategy. Price of the game includes how it can be used in the class and how it's given the influence to the students' learning vocabulary. Furthermore, this strategy in teaching is skill in measures, so the fraction of this study can be a source to support to the theory of price of the game strategy, whether or not this strategy is a useful strategy to help students in learning English, especially for vocabulary. And 6. Definition of key terms. Improving refer to that the process to make better in quality or makes more productive to become better. Students refers to a person who is studying in the 5th year at secondary school. Vocabulary refer to knowledge or ability to control in understanding the new words in language. Price of the game refers to a game that needs students' ability to get the word in the blackboard or whiteboard by using the teacher instruction. In this game, the students are encouraging to be active and creative in finding words. And the last 4, chapter 1, 7. Expected outcomes.
The result of this study will help students remember vocabulary well and know the use of the game as well as the ways of how to improve in teaching learning English vocabulary. The result of this study would help the researcher know whether using the game can improve student English vocabulary or not. If the student's vocabulary is improved, the English teacher can use the technique to teach vocabulary. Furthermore, English students would be suggested to apply this technique into learning as well. Now let's turn to chapter 2, literature reviews. There are 4 points. 1. Vocabulary. There are 1. Definition of vocabulary. 2. The kinds of vocabulary. 3. Teaching vocabulary. And 4. Problem in teaching and learning vocabulary. To price of the game, they have 4 points. 1. The definition of price of the game. 2. Procedures of teaching vocabulary through price of the game. 3. The advantage of teaching of playing price of the game. And 4. The advantage of using price of the game. And 3. The satisfaction. 1. The satisfaction of students. 4. Period of study. They have 2 researchers. Let's move to chapter 3, research methodology. They have 5 main points. Now I will bring you to see population and sample group. Once population issues 5th year students from 2 class by 1 and by 2. Simple group. The simple group will select by convenient siblings because the researcher of this study will be the home class teacher during the teaching training class. Thus, all students in the class 5-1 and 5-2 at secondary school district province would be selected to participate in this study. Research instruments. Test is used for getting data of the research result and study and students' activity in teaching learning. There are 2 tests used in this research as follows. 1. P-test. The P-test will do before using class of the game in teaching vocabulary is to measure students' vocabulary comprehension at first. 2. Post-test. The post-test is improvement after using class of the game in teaching vocabulary. Pre-test and post-test. The test includes 3 main parts and 40 items, 90 minutes. Part 1 should the correct answer 20 items. Part 2 complete the sentence below using the words in the box 10 items. Part 3 read and match the English words with loud meanings 10 items.
Next. 2. The questionnaire. The researcher gave the questionnaire to students. There are two parts. Part 1, personal information. There consist 3 questions, and part 2, general information, which consists of 15 questions about student satisfaction after using flash the game in teaching and learning vocabulary. I will bring you to see data collection. For data analysis, use IBM SPSS program version 17.0 and use Microsoft Office Excel 2013. And the last criteria for achievement. The achievements of students in mastery vocabulary will measure by following the grading system of the last Ministry of Education and Sports 2010. 451 which adapted by secondary school as is shown in the table 2 below. Here. Table 1 score classification and table 2 the questionnaire means rank of the presentation. Thank you for your attention. Now if there are any questions, I will be more than happy to answer them. Thank you. Enrichment student English vocabulary learning. The word family with picture. Presentation outline. Chapter 1 Introduction. Chapter 2 Literature Review. Chapter 3 Methodology. Chapter 1 Introduction have 7 main points. 1. Rational and background of the study. English language is one of the most utilized and it is and also international language. Vocabulary, elementary, spotting, writing, reading, speaking, and listening. Vocabulary is one of language component is what the teaching and learning of the first language skill of reading, listening, speaking, and writing. Student difficulties and of remembering English word family with picture technique easy learning and remember English word. Objective of the study to find out the use of word family with picture to improve the English vocabulary of the fifth year student. 3. Research question. How can word family with picture technique enrich the 5-year student vocabulary as 4. Scope of the study. The scope of the study is
on the use of verb family with picture to employ 5-year student English vocabulary learning methodology. ครับสวัสดีครับ Significance of the study. English vocabulary is very essential in learning ESL learner in order to spot other skills so the researcher would like to conduct this topic to find out whether using verb family with teacher connect ไม่แน่ใจว่ามีชื่อนามสกุลรหัสนักศึกษาอะไรไหมครับ student English vocabulary or no โอเคเดี๋ยว when โอเคเดี๋ยว explicit outcome to know whether using verb family with picture โอเค technique can employ student English vocabulary or no. Chapter 2 Literature review vocabulary. The definition of vocabulary, kind of vocabulary, a piece of learning vocabulary, the importance of vocabulary teaching and learning, the technique in teaching vocabulary. 2. Verb family with picture. Definition of verb family with picture. Most common verb of verb family. The step for teaching verb family with picture in vocabulary learning. Listen to teach with verb family with picture. The event and design of verb family with picture. Relevant student Fakira. Lemen Yati. Nikoma Emilian. Chapter 3 Methodology, Population and Simple Group. Population. The population of this study will be students from two clubs, Phi 1 and Phi 2. Simple group. The simple group of this study will be club Phi 2. There will be student female. Research instrument, pre-test and post-test. The test includes 5 minutes, pass and 60 minutes. Part 1 is to complete the table with verb family with picture list 9 inches. Part 2 is revise the college verb family with picture with trace into round 4 inches. Part 3 is to find out the verb for each group verb 3 inches. Data analyze FPS, IBM FPS program vision.
criteria for achievement. The achievement of study in literary vocabulary will be measured of following. Thank you for your attention. If you have any question, I would be great to answer. Thank you. Okay น้องย่าง Let's go to see your top your objective. Yeah. To show your objective but teacher and other again. ไปเบิ่งจุดประสงค์จ้ะลูก ขยายรถขยายใหญ่เนาะ จุด มันเต็มจอเลย จุดประสงค์เจ้าในจากว่าอะไรน้องย่าง How did you open? อย่างข้อนี้เราเป็นภาษาลาว จุดประสงค์เจ้าจะว่าหยัง น้องยางเปิดเต็มจอน้องยาง การทำบุกเปิดอาจารย์น้องคิดว่าน้องใช้verb family กับรูปภาพใส่ import กับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ แม่นแล้วเจ้าใช้word family นี่เป็นส่วนคำศัพท์ภาษาอังกฤษแต่จุดประสงค์เจ้านี่แม่นจะต้องเว้าว่าเนาะการนำใช้คำศัพท์หรือการนำใช้word family เนาะกับรูปภาพนี่ไปสอนนักศึกษาเนี่ยเขาจะมีการปรับปรุงคำศัพท์ดีขึ้นหรือบ่ตัวนี้เนาะตัวนี้ต้องได้เบิ่งคือเรื่องตัวจุดประสงค์ยังบ่ทันไปเป้าหมายปานใดเด้คือนี่จุดประสงค์จะให้นักเรียนปรับปรุงคำศัพท์นี่ได้ดีขึ้นหรือบ่บ่ดีขึ้นเนาะไปเบิ่งเครื่องมือเจ้าวันนี้เบิ่งเครื่องมือจะรู้มี pre-test มี post-test มีแบบสอบถามนำบ่ แบบสอบถามมีอาจารย์ของน้องเป็น action น้อง แต่ว่าเครื่องมือนี่มี pre-test ได้มี post-test ได้มีแบบสอบถามได้บ่อาจารย์บ่มีแบบสอบถามโดยคำบ่มีแบบสอบถามก็ต้องได้เพิ่มแบบสอบถามใส่น้ำว่าหลังจากสอนโดยการนำใช้เครื่องมืออันนี้แล้วนักเรียนมีความพอใจบ่ดีบ่เฮ็ดให้เขาเห็นคำศัพท์ได้ดีบ่เนาะแล้วก็หรือว่าบ่ดีเนาะต้องได้มีการสอบถามพื้นเรื่องความคิดเห็นของนักเรียนนั่นนะแล้วก็สำหรับก่อนที่ไปสอนนี้เนาะน้องได้มีบทสอนบ่จะมีอาจารย์มีบทสอน
เนาะแล้วบทสอนต่างๆมีทั้งหมดจักบทอยู่ในบทเจ้าต้องได้อันน่ะเขียนอยู่อันนั้นมันมีทั้งหมดจักบทจักชั่วโมงมันต้องได้เขียนออกมาละเอียดเด้อเวลาบทเด้อว่าจะใช้แต่งบทสอนอยู่จักชั่วโมงหลังจากสอนแล้วจึงค่อยมีการสิ่งโพสต์แทสเนาะแล้วก็ขั้นขบวนการเฮ็ดพรีแชทโพสต์แทสแบบสอบถามนี่เฮ็ดแนวใดต้องได้อันเขียนละเอียดอยู่ในบทเลยจัดทานอื่นตัวอย่างอาจารย์ถามเพื่อความเข้าใจนะว่าเป็นหยังน้องจึงสนใจหรือว่าเลือกในการวิจัยที่จะเฮ็ดในหัวข้อนี้อาจารย์น้องคิดว่าถ้าว่าเราใช้คำศัพท์อย่างเดียวเฮ็ดได้นักเรียนบ่ค่อยเข้าใจเลยน้องก็คิดว่าเอารูปภาพมาโชว์พร้อมแล้วมันอาจจะเข้าใจดีอันนั้นเนาะเพื่อประหยัดเวลาแล้วก็ใกล้เวลาที่สุดเลยที่จริงนั่นคือความหมายของอาจารย์ก็จะทำเพื่อความเข้าใจว่าเหตุผลหรือว่าที่มาในการศึกษาหัวข้อนี้เนาะน้องก็ต้องได้ไปเบิ่งหรือว่าเอาคำตอบที่มาจะมาตอบอาจารย์น้องก็ต้องไปเบิ่งแบ็คกราวด์ที่น้องนำเสนอมาหั่นคืนเนาะศึกษาคืนว่าท่านได้เว้าเนาะได้ไว้ย้อนยังน้องจึงสนใจเนาะย้อนว่าเป็นแนวนั้นที่จริงแม่นอาจารย์อยากให้น้องเข้าใจในการศึกษาหรือว่าทำการวิจัยโดยพื้นฐานเนาะว่าที่มาของเฮานี่สนใจในครั้งนี้น้อยเหตุผลใดเนาะแล้วก็ที่มาอะไรเนาะน้องก็ต้องไปเบิ่งตัวที่น้องเอามาเป็นตัวอย่างให้น้องหั่นเนาะน้องย่างได้อยู่ในสไลด์ทำอีกพุ่นแหละแต่ว่าที่จริงก็ต้องเอามาขึ้นได้แล้วว่าอีพุ่นแล้วน้องจึงสนใจในนี้แต่ว่าส่วนหลายก็จะเห็นแต่เอาข้อมูลมาแต่ว่าในสถานการณ์ตัวจริงแล้วเนาะว่าเขาเจอปัญหาอันใดเขามีอันใดเขาก็เขาเป็นหลักอยู่ใน PowerPoint ที่จริงก็ต้องเห็นนะเนาะเข้าใจเนาะได้บ่เอาความคิดเห็นของเฮาได้เพราะว่าน้องคิดว่าบ่แม่นได้น้องต้องไปเอาหลักฐานน้องต้องไปเอาเหตุผลที่น้องเอามาแบ็กอัพน้องให้น้องต้องเอามาเป็นหลักฐานให้น้องเข้าใจดีเนาะในการได้โอเคเข้าใจเนาะไปถึงไหนแล้วน่ะเลยเข้าใจอาจารย์การวิจัยอันนั้นน้องจะต้องบันทึกเป็นบรรดาคณะกรรมการที่คอมเมนต์มาจดบันทึกไว้นะเพราะว่าน้องก็เป็นอาจารย์นำพาหั่นน่ะแต่ว่าคือว่านั่นน่ะส่งมาให้อาจารย์กวดอาจารย์กวดแต่เทื่อเดียวก็บ่ได้กวดขาเยอะแต่เฮ็ดอย่างนี้นั้นได้ซื่อๆเนาะเวลาอาจารย์ที่จะคอมเมนต์มาครับต้องได้โน้ตไว้ว่าจุดนี้เราต้องทำความเข้าใจจุดนี้แล้วอาจารย์ตัวนี้แนะนำจุดที่เราต้องเลือกว่าอาจารย์นั้นก็ต้องไปศึกษาความเข้าใจอยู่นั่นคำถามหรือว่าตัวที่จะถามเราเอาเนาะปั๊บบทของเรามันละเอียดซึ้งเนาะอาจารย์ตัวละครมีอะไรนี่แนะนำได้โดยเข้าใจกันน้องย่างได้อาจารย์ Word Family Technique นี่มันแม่นแล้วเด้อWord เบิ่งหัวข้อน้องขึ้นมานึงเบิ่งอยู่ได้Word Family Technique นี่เนี่ย Word Family Word Family with picture นี่นะมันกิจกรรมเดียวเด้อป้ายท็อปิกของต้นที่ว่าจะเฮ็ดนะมันก็ยากบ่ยากมันต้องไปสะดุดปัญหาเนื่องจากว่าเฮาบ่เข้าใจแต่ต้นนะเพราะฉะนั้นแล้วกล่าวมาถึงจุดนี้นี่ยากบ่ยากเฮาต้องสามารถตีให้มันแตกว่าหัวข้อของเฮามันมีอีหยังแดหมายถึงหยังเฮาสิเฮ็ดหยังกันแท้เฮาสิเฮ็ดแนวใดบ่สิซะมันมีline WH question ได้น้องต้องสิเฮ็ดแนวใดเอาลองถามดีๆเบิ่งเวลาน้องไปสอนตัวจริงสมมุติว่าน้องใช้กิจกรรมตัวนี้เฮ็ดแนวใดแด้
อาจารย์น้องสิเฮ็ดอาจารย์น้องขออนุญาตเปิดบทไปสอนให้ได้บ่ได้โดยรวมแล้วก็ถือว่าเฮาสามารถปฏิบัติได้ดีเห็นหลายๆน้องก็สามารถนำเสนอได้ดีแล้วก็เข้าใจในกระบวนการของการเก็บการค้นคว้าก็คือการเขียนบทรายงานของพวกน้องแหละแต่ทางนี้ทางนั้นเนาะก็ข้อเรียกร้องของพวกน้องหมดทุกคนเรื่องการนำเสนอบทรายงานหรือว่าหัวข้อต่างๆนี้มันเป็นเงื่อนไขและมาตรฐานที่พวกน้องจะต้องได้ผ่านจุดนี้ไปเนาะฉะนั้นการนำเสนอและการป้องกันหัวข้อมันก็จะมีทางการนำเสนอแล้วก็จะมีคำถามจากคณะกรรมการอันนี้ถือว่ามันเป็นกระบวนการที่พวกเราปฏิบัติกันมาหลายปีฉะนั้นก็บ่อยากให้พวกน้องคิดนั้นคิดนี้เด้อแต่ว่าโดยส่วนหลายแล้วคณะกรรมการนี่ก็ถามเพื่อหวังให้พวกน้องเข้าใจแท้บ่ผมจริงแต่มันอยากช่วยพวกน้องนั่นแหละน้องอยากถามจอดจิ้มแล้วก็จะมีคำคอมเมนต์ซึ่งคำถามและคำคอมเมนต์ต่างๆนั้นมันก็ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับบทของพวกน้องทั้งนั้นเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับพวกน้องในการจัดตั้งปฏิบัติการเขียนอยู่ในขั้นต่อไปให้มันทึกทางเนาะฉะนั้นจึงอยากขอพวกน้องก็คือว่าว่าเราอย่าชุบไปตำหนิตีเตียนคณะกรรมการแต่นั้นโอ้คนนั้นทำได้พี่ทำได้อาจารย์ที่ทนทำได้ทำว่าเสียนะบ่ให้ว่านั้นอันนี้มันอาจารย์นี่ชมเชยได้ชมเชยอาจารย์ที่ทนเนาะแล้วก็ชมเชยพวกน้องคณะกรรมการทุกท่านเนาะที่ว่าได้เสียสละเวลามาเป็นคณะกรรมการปฏิบัติหน้าที่โดยความรับผิดชอบของคณะกรรมการอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะและการนำเสนอผ่านออนไลน์ในครั้งนี้เนาะเบื้องต้นอาจารย์ก็วิตกกังวลอยู่เพราะว่าอาจารย์เองก็บ่ได้มีความชำนาญทางด้านไอทีแต่ก็โชคดีที่ว่ามีอาจารย์ชิทนมาช่วยเนาะก็คือว่าเป็นโชคกับว่าแม่นนั่นแหละเนาะนั้นในรับลื่นครับอันท้ายนี้เนาะก็ขอแสดงความขอบใจธรรมดาคณะกรรมการทุกท่านที่ได้มาเป็นคณะกรรมการสักถามให้คำแนะนำต่อนักศึกษาอยู่ในจุดของพวกเขาแล้วก็ขออวยพรให้พวกน้องทุกคนจงนำเอาคำแนะนำแล้วก็คำถามต่างๆเพื่อไปปรับปรุงเพิ่มเติมหรือว่าจะตัดออกเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเพื่อเฮ็ดให้บทของพวกน้องนั้นมันมีลักษณะที่ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาเนาะถือว่าหลังจากที่สำเร็จในครั้งนี้พวกน้องยังจะต้องได้ไปปฏิบัติตัวจริงได้บัดนี้นะอันนี้มันเป็นโปรโพซัลก็คือว่าเป็นแผนว่าเฮาจะเฮ็ดแนวใดสิเฮ็ดแนวนั้นสิเฮ็ดแนวนี้ส่วนว่าจะเฮ็ดตัวจริงเนี่ยยังอีกตึมขั้นตอนนึงเนาะก็คือบทที่4กับบทที่5แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าพวกน้องคงจะเพิ่มความกระตือรือร้นและความจุกเจ้าห้าวหั่นในการเฮ็ดบทของพวกน้องให้มันได้ดีอยู่ในขั้นต่อไปเติมเนาะในท้ายนี้ก็ขออวยใส่ให้พรทางคณะกรรมการและนักศึกษาทุกคนจงมีสุขภาพเข้มแข็งมีพลานามัยสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะและเป็นหลีกเลี่ยงการติดพยาธิโควิด -19 เนาะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะข้าพเจ้ามาวันนี้ขออนุญาตปิดการนำเสนอหัวข้อของนักศึกษาในสุดนี้เพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจโชคดีเด้อพวกน้องเด้อ
ขอบใจอาจารย์ทุกคน สืบต่อไปหาอาจารย์ที่ปรึกษาเด้อไปปรึกษานำอาจารย์ที่ปรึกษาพยายามติดต่อหาอาจารย์ที่ปรึกษาเรื่อยๆเด้เพิ่นคิดฮอดที่เพิ่นคอมเมนต์มาผู้ใดยังถ้าบ่คืออีกก็ถามอาจารย์ได้เด้อมีแต่พยายามไปเด้อบางคนบ่ที่ผ่านมามันเคยมีเด้เนาะบ่จนมาสิป้องกันแท้แล้วอาจารย์ที่ปรึกษาหยังบ่ได้อ่านหั่นนะบ่ยอมรับเด้อว่าช่วงบ่ได้อ่านให้มีแต่เป็นบ่ได้แต่ในเบื้องต้นแต่ว่าหลังๆมาบ่ค่อยได้นั่นเป็นคือกันนั่นแหละผู้ใดก็เป็นคือกันเอาเนาะโอเคขอบใจทุกคนบ๊ายบายอาจารย์